I don bring am come now. Why you dey shout like person wey wan die? Wetin dey do you? I want to just tell you to say I bring the gas come. See, see. Wetin? Na the receipt be this. Eh, we don see am. How far now? What? The food now. Which food you? Ah, no, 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 you buy gas come. But I tell you before I dey go say I wan eat now. Eh, make I tell you, if you dey hungry, see flour. Go eat flour. Wetin? Ah, I be animal to go and eat flour? Shey I be animal to go and eat flour? Eh, you dey ask me? Abeg, you know what? Carry this thing enter. Okay, okay. I don't. You talk too much. Take this thing inside. Oh, yeah, look, open, open, open. In fact, you just be like madam. I don't like you at all. Nonsense. Oh, yeah, come on, play. Na so you just dey do. Hey, go. Just you just wicked like that woman. Eh, na only you dey eat the thing. Ah, you know, so one day I go tell madam make dem pursue you for comot for this place. Just go, go. I go tell madam, you go see. Ah, let me go open gate for you.